Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Henrique da Costa, hato'o preokupasaun ne'e bainhira hala'o enkontru ho komandu munisípiu ho membru sira, kinta-feira, loron 22 fulan Fevereiru, tinan 2024. Komisáriu Henrique da Costa hato'o preokupasaun ne'e liga ho postu polísia balun deskobre mamuk no iha postu refere komunidade mak hamriik hein. La'ós ne'e de'it, iha área balun komunidade sira kondús motorizada la tuir regras tránzitu ne'ebé iha, tula ema liu na'in-rua, tanba ne'e husu ba membru sira tenke halo kontrolu ba hahalok komunidade sira ne'ebé kontra regra ne'e. Área Hera nian, Hera nian, orienta ne'e komandu munisípiu atu nune'e tránzitu ho patrulla hodi regulariza ne'ebá. La'ós ne'ebá ne'e deskontroladu. Na'in-tolu mós sa'e motór. Osan barak mak ne'ebá. Se ita halo operasaun ruma ne'ebá, prende sira, aplika multa, sira la konfista. Portantu, Komandante Munisípiu Dili mós simu ona orientasaun husi Komandu Jerál kona-ba área Hera ne'ebé deskontroladu, no Komandu Dili sei hato'o ba komandante eskuadra sira atu toma atensaun didi'ak ba área ne'ebé Komandante Jerál kestiona ne'e. Ohin hetan ona orientasaun husi Komandante Jerál, katak iha área Hera deskontroladu, tanba ne'e maka orientasaun ne'ebé mak mai husi Komandante Jerál, ha'u sei hato'o telefone ba iha ha'u-nia komandante eskuadra sira, ho ha'u-nia xefe sira para atu bele toma atensaun didi'ak ba iha área ne'ebé mak komunidade sira. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.